Assalamualaikum. Bunoe su pih ubit lôn cek bak video, bak siaran langsung phon, dengan terputus lôn kalon. Nyoe dilanjutkan kembali, kru seumangat tamong mandum. Su pih ubit that, karena mungkin agak jiôh bacut lôn peuduek bunoe. Hana lôn pasang, peue kheun, handset. Jroh lôn lanjutkan, bahwa geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe bèk jeuet keu lamiet. Jadi persoalan Aceh bunoe ka lôn peugah. Uroe nyoe geutanyoe nyoe harus kembali dilée untuk menyelesaikan persoalan Aceh nyoe bak rumoh gam. Nyan ka sabe lôn peugah. Dan geutanyoe harus beutôi-beutôi tahentikan lé aktivitas-aktivitas partai. Partai lokal. Karena awaknyan dimerajalela, dimeuseunang-seunang droe. Jadi, han selesai masalah Aceh. Bunoe pun ka lheueh lôn peugah bahwa awaknyan di dalam DPRA nyan, nyan adalah dalam ruangan nyang jeulaih-jeulaih ruangan Indonesia, sambung jaroe Indonesia inan, nyang peugöt aturan huköm Indonesia inan. Dalam ruangan awaknyan, berarti na burung garuda. Burung garuda, kemudian bendera merah putih. Peugah haba pun awaknyan lam bahasa Indonesia. Karena harus menggunakan bahasa nasional Indonesia inan. Jadi arti jih, MoU Helsinki nyan oleh petinggi-petinggi GAM nyan ka dimensoh, untuk menuntut merdeka, menuntut referendum nyan hana lé. Nyoe Mustawali, lôn tamong. Jadi, subhan jeuet tacok sijeuem lagi hana meudaleh. Bunoe putôh, nyoe lôn baca-baca dari haba-haba ureuëng droeneuh mandum. Jadi nyang saboh ka lheueh lewat. Nyan lôn ka lôn tamah Mustawali Wali, Teungku Wali, tamong, dan kru seumangat keudroe mandum, nyan kan tamong. Jroh, payah cok nyoe lé. Woe lôn bunoe. Hana peue nyoe beubaih, rak 2 jeuem hana peue. Rak 2 jeuem jeuet taduek untuk meutuka-tuka tamong, nyoe na syedara-syedara laén tamong. Ya. Ga, ga, ga. Nyan, kiban. Ka na su keunan? Na, na. Göt, göt that, göt that. Ha? Göt, göt, göt su, göt. Göt, trang, trang nyoe, trang nyoe su. Jadi, kru seumangat, Benny Guraha, Saifuddin Abdullah, dan keu Teungku Wali, baroe ka peunah neutamong sidroe sigoe, Ya, ya. ngon Syekh Igam. Jadi, neupreh ilée sigohlom lôn jok haba keudroe, bék lé neupeugah, neusimak lé haba lôn. Göt, göt. Bahwa lôn peugah, nyan GKA nyan adalah kompensasi dari dipeutamong ideologi Aceh Merdeka jeuet keu NKRI atau otonomi. Jadi nyan hana payah jak meulakée oleh rakyat. Nyan ka ditetapkan oleh Jakarta bahwa nyan keuh untuk kepentingan rakyat bacut sagai. Laén kepentingan peutinggi-peutinggi GAM nyang na lam partai, nyang na di dalam gubernur, bupati, nyan awaknyan ka merajalela. Dan nyang kompensasi laén peue? Ijok partai politik. Ijok partai politik, partai lokal. Dan nyang peue lom kompensasi laén? Na dana otsus kheun, dana otsus. Dan peue lom? Na BRA kheun. Nyan BRA nyan saban lagée program GKA cit, BRA. BRA nyan peue tujuan? Payah tapeugah. Nyan untuk diyue lé Jakarta, karena kai oleh peutinggi GAM ka menyerah dalam NKRI, bagi dijok, diyue salurkan keu TNA nyang muprang-muprang meurokon, yue salurkan dan peugah bahwa uroe nyoe Aceh hana lé meununtut merdeka, bahwa Aceh hana lé tuntut bendera bintang buleuen. Nyan makna ijok BRA nyan. Lam nyan ijok lom GKA dan ijok program-program laén. Tetapi ternyata oleh TNA GAM, TNA inong nyoe hana disampaikan u lapangan lagée nyan. Hana disampaikan u lapangan lagée nyan, maka terjadilah jeuet keu bahan politik untuk ék-ék gubernur. Bendera dijadikan bahan politik untuk ék gubernur, ék bupati, ék dalam dewan, segala macam nyoe keu jeuet keu alat politik. Setelah lôn seru-serukan, lôn sampaikan, lôn buka tabir, bendera nyoe ka han jeuet peubloe lé. Han jeuet peugunakan lé untuk produk politik, untuk ék-ék nyan. Maka dialihkan dinoe, dipeugöt him baru. Seakan-akan awaknyan GKA nyan akan diperjuangkan lé awaknyan. Semoga peue? Oh, di miyueb si Doktor, di miyueb si Nova, berarti hana diperjuangkan keu nasib bansa Aceh. Enteuk iyueb geutanyoe nyang taperjuangkan. Padahai menurut juru bicara daripada si Nova, hai walaupun awaknyan mandua-dua biadab, bèk enteuk salah paham. Nyan pemerintah nyang iyueb nyan mandum biadab nyan. Mandum pajoh péng aneuk yatim, pajoh péng TNA, pajoh jatah-jatah nyang dijok oleh Jakarta, hana disalurkan. Arti dipeugah oleh juru bicara pemerintah, peue dipeugah? Nyan bahwa meunyoe memang nyan GKA nyan ingin tateruskan, hana meusti gantoe DPRA, ketua DPRA. Beu gantoe tinggai instruksi mantong, peukuat aju keumbali GKA nyan. Jadi bèk jak ipeugah alokasi dana, ipeugah peue keu na pokir, untuk biaya pokir, buah pikeran peue nyan. Nyan keu alasan. Untuk dalam tiba-tiba inoe ka ipeugah lom bahwa DPRA nyoe akan memperjuangkan nyan, memperjuangkan GKA. Deuh ribot rakyat dah. Na nyang meulakèe-lakèe nyan itu segala macam. Nyoe keuh nyang dipergunakan politik sepanjang masa, tipèe-tipèe rakyat. Ha, maka dasar nyan keuh lôn peugah teungku-teungku meutuah, uroe nyoe geutanyoe nyoe meunyoe beutôi-beutôi uroe nyoe GAM nyoe menyelesaikan MoU sampai keu tingkat referendum atau tingkat merdeka atau tingkat mandum penyelesaian MoU selesai, teubiet lé dari partai PA. Teubiet lé dari dewan nyoe. Nyang khusus ureueng-ureueng GAM, kembali kepada rumoh GAM, selesaikan persoalan Aceh antara GAM dan RI. Peue jeuet lagèe nyan? Hai jeuet lah, karena mangat bak partai, mangat bak dewan, jeuet peue-peue rakyat. Ha, jadi nyoe keu dasar lôn peugah, hai bansa Aceh, hana peue nak demo, nyak lakèe GKA, bansa Aceh kon bansa lamiet meulakèe-meulakèe lôn peugah. Nyoe hana jeuet tapeusalah rakyat. Karena ka ipeucontoh lé awak peutinggi-peutinggi. Rakyat hana iteupeue jak demo. Jak lakèe seumoga GKA nyoe bèk dihapus. Ha, nyoe kira-kira nyan nyang tapeugah judul uroe nyoe. Maka lôn peugah bak judul bunoe, jameun atau awai, TNA GAM, TNA inong muprang tuntut merdeka, kedaulatan. Dinoe lôn peugah pahlawan, lôn rubah bacut. Pahlawan agam, pahlawan inong. Ha? Demo tuntut hak udép bak RI. Hana salah. Karena itu ka jeuet keu otonomi, ka jeuet keu bahagian daripada NKRI, hana salah. Tapi nyang tasayangkan, uroe nyoe teuntra-teuntra nyang awai nyoe hana geuteupeue cit lagèe nyan ka. Nyoe keuh nyang lôn peutrang. Ha, lôn pike lagèe nyan Teungku Wali, peue nyang jeuet neusampaikan di droeneuh, lanjut laju, tabagi-bagi watèe. Insya Allah. Assalamualaikum, Teungku Zaki, dan rakan-rakan laén. Lôn hana le cit nyang peureulèe lôn peugah, cuma dalam hai nyoe sesuai dengan keterangan Presiden bunoe nyang bahwa saji nyoe dalam rangka penggugatan mengenai masalah GKA. Nyan seubeutôi jih ka beutôi lagèe Teungku Zaki peugah bunoe, nyang bahwa saji nyan hanya salah saboh ka dipeugöt program permainan. Program permainan. Jadi permainan nyan, rot nan teuma jih ingin memperalat rakyat atau menipu rakyat. Rot nan jih ingin menipu rakyat nyoe. Jadi tanyoe, bagi tanyoe jinoe, nyang peureulèe tanyoe serukan sabe-sabe, tiep uroe, tiep malam, tanyoe serukan kepada rakan-rakan nyang ka meuseutia di dalam peujuangan nyoe, bèk na pernah tanyoe mundur saboh langkah pih untuk tanyoe teruskan peue nyang ka beutôi-beutôi untuk keumuslihatan tanyoe nyang akan ukeue, nyang patôt tanyoe pertahankan, tanyoe pertahankan, arti jih, nyang gohlom na tanyoe perjuangkan. Harapan lôn nyan mantong Teungku Zaki untuk sementara ini. Jroh. Kru seumangat, Teungku Muhammad, Danhil, Jafar Par, Muhammad Yunus, peue nyan su peue bah, su peue kureueng göt peue. Na deuh su lôn, inan Teungku Wali. Alhamdulillah, inoe göt trang. Su lôn kiban. Nyoe peugah mikrofon terlalu jiôh that. Peugah kan nyoe sang hana jiôh nyoe, ka lôn pakai handset. Mah hana lôn tukon pakon jeuet lagèe nyoe. Peue keuh na kesalahan, bunoe sampai hana peue nyang kureueng, mungkin kureueng su bacut mungkin. Nyoe göt su tapi. Su lôn kiban keunan? Na göt? Göt, göt, göt. Alhamdulillah. Jadi lagèe nyan, bansa lôn, uroe nyoe, lôn kon karena kebencian, lôn kon karena gob yue, lôn adalah berkewajiban untuk lôn sampaikan persoalan Aceh uroe nyoe, karena GAM di dalam posisi damai nyan antara GAM dan RI. Tapi setelah GAM nyoe dibubar sayap-sayap jih, TNA GAM dibubar, beudé dikoh-koh, kemudian oleh petinggi nyoe hana transparan kepada TNA, maka terjadilah perpecahan luar biasa di Aceh. Jadi oleh lôn, bèk sampai terjadi perpecahan luar biasa, sampai maté tu mempaki-paki tanyoe sesama aneuk bangsa, nyang cok mangat awaknyan, nyan ilôn hana lôn tem. Sayang that, meunyoe lôn seungab, sah-sah mantong lôn seungab keudroe lôn. Ya. Keupeue lôn pike nyan? Jadi lôn hana peurintah gob. Teuntèe oleh ureueng-ureueng nyang meurasa lôn buka tabir nyoe mengganggu. Maka dipeugah lé aneuk bangsa, baik ulama, teungku-teungku dayah, geupeugah Teungku Syeki, beuhati-hati droeneuh. Karena uroe nyoe mandum perkembangan di Aceh ka that muphom dan partai hana lé ureueng piléh. Nyang meusidroe hana lé ureueng piléh, kecuali awak nyang ka sajan-sajan nyan. Dinoe, karena ureueng nyan mengganggu that ngon droeneuh, maka droeneuh beuhati-hati. Walaupun geutanyoe nyawöng bak Allah. Karena inoe ka mudah dengan segala cara. Segala cara jipeugah tanyoe untuk dipeuhabéh tanyoe. Tapi lôn peugah, nyan lôn seurah bak Allah. Karena lôn peubuet nyoe memang ilôn lillahi ta'ala. Karena hana lé prang, nyoe prang cit keu prang fisabilillah, taprang pengkhianat lewat media. Semoga aneuk bangsa nyoe beumuphom bahwa persoalan Aceh uroe nyoe, berarti geutanyoe nyoe ka isak lam NKRI, lam gedung DPRA nyan burung Garuda meutiplek. Lheueh nyan, peue kheun, bendera merah putih ubé raya dalam gedung nyan. Hantom taeu na bendera nyan dalam gedung nyan. Kemudian si Muzakir Manaf, hantom taeu ia teupeugah haba na bendera nyan sajan. Bacut jih mantong. Nyang na merah putih, dilit-lit bak takue ngon bajèe pramuka, lheueh nyan tiep uroe jih dikawai oleh BIN, oleh polisi, oleh intelijen, dipeugah geutanyoe. Nyoe nyang sakét that Teungku Meutuah. Ya, betul. Karena difitnah bunoe, maka lôn tampil. Semoga bèk peucah anu bangsa. Pernah lôn jak bak Sidin Minimi, dipeugah lôn keulompok Sidin Minimi. Nyan difitnah. Padahai lôn ék, lôn bi nasihat-nasihat, lôn bi saran-saran, karena uroe nyoe meunyoe tabergerak lom Aceh Merdeka tanpa na peurintah, berarti hanjeuet tateurimong peurintah. Meunyoe tajak keudroe teuh rayeuk mudarat. Ilôn lôn peugah meunan. Lôn peugah meunan. Jadi kemudian ditreun Sidin Minimi, kai peugah lôn dipeutreun, nyan ban difitnah. Jadi tapeuék tan tapeutreun tran, dipeugah geutanyoe, nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Akhé jih tabela gob keunong jeuet sasaran keu lôn. Karena nyan dasar lôn seurah bak Allah. Maka lôn peugah, lôn kheun sabe-sabe, "Bismillahirrahmanirrahim, wa qul ja'al haqqu zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Pakon lôn kheun nyan? Keutika lôn memang nyoe ata peurintah gob, lôn nilai beubinasa. Karena lôn peugah haba nyoe ateueh keuteupanggilan, karena lôn weueh that-that keu aneuk bangsa. Bèk keureubeuen aneuk bangsa sia-sia. Nyang cok mangat awaknyan padub droe. Maka lôn serukan, wahai panglima-panglima Tripoli, panglima-panglima wilayah, panglima-panglima sagoe, TNA, mandum beudôh tamong dalam rumoh GAM keulayi. Tanyong bak si Malik, tanyong bak si Muzakir Manaf nyoe. Kiban nasib ureueng droeneuh, hana jaminan sapeue. Salah lôn peugah? Hana salah lôn peugah, meunurot peumahaman lôn. Karena sayang aneuk-aneuk yatim, sayang TNA-TNA. Malah inoe TNA-TNA sebagian di lapangan dipengaruhi, yue kheun geutanyoe barang kapeue. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka lôn hana lôn piôh-piôh. Maken dikheun keu lôn hana lôn piôh, karena lôn anggap nyoe gohlom dipaham oleh aneuk-aneuk TNA GAM, TNA inong di lapangan. Itamong lé lam grup. Ka tateupeue, nyan itamong lé lam grup, ureueng-ureueng kiriman nyan, iyue peuhanco haba-haba geutanyoe. Ikirém lé foto-foto geutanyoe ngon ureueng-ureueng laén. Ijih nyang ikawai lé TNI, ipeuék ngon pesawat ngon TNI. Lheueh nyan i rumoh ngon sikrek bendera nyoe hana takalon. Hantom ipeugah haba meugagah-gagah keudeh. Ipeugöt dialog-dialog terbuka, hantom takalon. Karena ka mangat ngon péng ngon nyan, hana peureulèe peugah haba lé. Ikirém asèe-asèe peulacak adu, asèe-asèe meukurab. Untuk yue peugah haba, ijok lé kupi, ijok lé rukok Marlboro saboh bungkôh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Lôn hana lôn tem nyan. Betul. Karena lôn sayang that keu aneuk bansa. Bèk deungon sép ngon bu bungkôh, ngon rukok bungkôh. Bèk sép meunan. Perjuangan Aceh Merdeka kon nyan geumita. Kedaulatan. Marwah peuék bansa Aceh, kon untuk kelompok, untuk mandum bansa Aceh harôh peuék. Maka dasar nyoe keuh lôn peugah, aci tanyong inoe bak peungikot-peungikot asèe-asèe peulacak Muzakir Manaf nyan. Na tom ka-eu inoe si Muzakir Manaf pakèk bendera nyoe sajan ipeugah haba? Hah? Na tom tadeungoe lé peugah haba bahwa untuk bahwa Aceh nyoe gohlom selesai? Bahwa kamoe mantong tuntut merdeka. Sigoe ipeugah referendum kam thot-thot, thot-thot di. Hah? Jadi nyan panglima akheun. Kon panglima nyan, panglima pramuka, panglima tibang. Salah lôn peugah? Hana salah lôn peugah lagèe na. Pakon lôn jeuet peugah? Kujeuet peugah kareuna lôn hana keupeuntengan sapeue ngon awaknyan. Hana kuharap sapeue ngon awaknyan. Kareuna lôn deumi aneuk bansa, deumi TNA GAM, TNA inong di lapangan hana soe peureumeun. Na nyang ék pineue, na jak u laôt, na nyang tueng upah gob. Sementara awaknyan dimeurajalela, dimeuseunang-seunang lam kantô DPRA, DPRK nyan. Bajèe lagak-lagak, pakèk jas, pakèk moto lagak-lagak. Aneuk imeuseunang-seunang ngon HP barô. Ha, jemput keunoe, jemput keudeh. Geutanyoe tahe ganteueng, han lôn tem lagèe nyan. Nyoe lôn bela aneuk bansa, tapi seubahagian asèe-asèe peulacak nyan hana iteupeue droe. Deumi péng kadang-kadang ijok kirém 1 juta, ijeuet peugah haba hana teupeue. Nyan ban peue teuntra lagèe nyan. Hana itu'oh bahwa panglima ka jeuet keu panglima tibang. Hana itu'oh awaknyan. Maka lôn habéh lôn peugah haba nyoe. Oh, pakon hana woe? Kiban lôn woe? Teuntèe lôn akan jipeuhabéh lé awaknyan meunyoe lôn woe. Teuntèe hana lôn woe lé. Lôn siarkan lé lewat media-media. Beu iteupeue oleh aneuk bansa. Lôn harôh mita teumpat aman lé untuk lôn peugah haba nyoe mandum. Beumeusipreuk bandum-bandum bansa. Bak saboh uroe lôn woe. Hana teumakot nyan na tanoh, tanoh indatu lôn nyan. Dari keuturonan lôn nyan tanoh. Hana teumakot, tapi uroe nyoe sigohlom lôn habéh lôn peugah haba mandum, sigohlom aneuk bansa iteupeue mandum, teuntèe lôn harôh mita posisi nyang aman lé untuk lôn peugah haba. Kareuna ipeuhabéh, awaknyan hana seugan-seugan ipeuhabéh. Asai ka meuganggu awaknyan, nyan ban zalém awaknyan, nyan ban biadab awaknyan. Jadi nyoe peureulèe beu iteupeue oleh aneuk bansa, bèk iwoe, iwoe, iwoe. Le that ulama-ulama, teungku-teungku dayah geularang lôn hanjeuet woe ilèe. Meunyoe ka geuwoe lé ulama, meunyoe ka geuwoe lé teungku-teungku dayah, lôn siap lôn woe, fi sabilillah. Hana teumakot, nyan tanoh ié lôn nyan. Ha, teumpat lôn lahé nyan. Nyan dari indatu kamoe sinan teumpat lahé. Dari keuturonan nyang jeulaih, keuturonan ulama, keuturonan sultan. Hana peue nyang teumakot. Ha, jadi nyoe keu dasar teungku-teungku meutuah, maka lôn hana lôn piôh-piôh. Ha, ulam grup itamong lé, iteubiet lé. Ha, nyang meunan-meunan teungku meutuah. Göt lanjut, sigohlom na ureueng tamong laén, jeuet neupeugah droe Teungku Wali. Ha, droeneuh dalam nanggroe, bèk that leupah-leupah bak neupeugah, kareuna uroe nyoe harôh beurhati-hati. Ha, lôn kareuna di luwa Aceh lôn. Ha, di luwa Aceh. Jadi, droeneuh watèe neupeugah haba, bèk leupah-leupah that. Tapi meunyoe ateueh keubeunaran, nyoe adalah hak untuk talawan keubatilan. Hak. Hana peue teumakot. Meunyoe maté geutanyoe bak talawan keubatilan, syurga teumpat geutanyoe. Ya. Ha? Meunyoe syurga, meunyoe talawan keuzaliman, hana peue khawatir. Kareuna geutanyoe fi sabilillah, kareuna bansa Aceh kon bansa teumakot, kon bansa nyang meulakèe-meulakèe, bansa jok ureueng Aceh. Jadi meunyoe hana icok, leupah kon nyang meulakèe. Ha, nyoe tanyoe nanggroe tanyoe ka icok igob, cok basot, kon nyang meulakèe-meulakèe. Péng geutanyoe luar biasa lam Aceh, sumber alam luar biasa. Bèk keurimeh jak jok geutanyoe nak talakèe lom. Kon dilhap. Ha, lanjut oleh Teungku Wali. Betul, betul, betul. Cuma jih, sebagai tambahan bacut teuk, nyoe tanyoe jinoe, memang ka jelas. Ngon secara terbuka ka tapeugah haba lagèe nyoe. Jadi mandum rakan-rakan pih ka geudeungoe, dan sebagai musoh-musoh tanyoe pih mandum mungkin ka jideungoe. Cuma memang beutôi lagèe haba Teungku Syeki peugah, nyang bahwa saji tanyoe nyoe memang di penghujung maut. Meunan lah takira-kira. Akan tetapi, di ateueh nan perjuangan nyoe, bagi lôn pribadi, selagi unsur cerita nyang tacerita, peue nyang tapeugah, peue nyang tanyoe keusepakati jinoe, hana melenceng daripada aturan-aturan, insya Allah tanyoe akan dipeuseulamat lé Allah Taala. Karena saboh perjuangan nyoe adalah, Amin, amin. Saboh perjuangan nyoe adalah satu amal ibadah cit. Jadi bukon untuk tanyoe dapatkan satu titel dan jabatan ini tu, akan tetapi tanyoe telah merasakan sebelum jih uroe jéh janji peue, sumpah tanyoe peue, maka nyan keuh nyang tajaga jinoe, istilah jih, nanggroe tanyoe nanggroe berdaulat. Ha, Nanggroe berdaulat, tanyoe disumpah di dalam daulat Aceh Merdeka. Pakon jinoe tanyoe terjerumus? Göt Teungku Wali, watèe lôn peugah neupiôh eunteuk sambông beuh, lôn kru-kru seumangat dilèe siat. Keu Klut AS, peue geupeugah di Klut AS, karena lôn baca cit pernyataan-pernyataan syedara geutanyoe. Alhamdulillah, para keturunan raja, walaupun hana teubaca mandum, membayang, halôh di bawah nagan raya, apa kheun, naungan Raja Iskandar Muda geubeudôh kembali dan keturunan Panglima siap kembali cok Aceh berdaulat. Nyan kheun Klut AS. Amin, amin. Kru seumangat Teungku Klut AS nyang sabe aktif, dan ureueng-ureueng droeneuh harôh ikut berjuang ketika na asèe-asèe peulacak nyang peugöt-peugöt statement nyan, nyang bèk neumeupaké jeuet neubantah di ureueng-ureueng droe hana peucéh lôn bantah. Semoga peue tujuan, semoga aneuk-aneuk asèe peulacak nyan bèk meutamah merajalela. Karena beurani awaknyan karena taseungab tanyoe, kon beurani awaknyan karena taseungab tanyoe. Pakon taseungab tanyoe? Geutanyoe hana troh até deungon aneuk bansa. Karena apapun awaknyan nyang bansa di sini. Karena nyang tapeusalah tok peutinggi awaknyan. Panglima jameun nyang gagah inoe ka jeuet panglima pramuka. Nyan tapeusalah karena hana tanggung jaweueb. Meunyoe tanggung jaweueb peue tapeusalah man. Meunan cit peutinggi nyang barokon pang PM, uroe nyoe ka jeuet keu wali nanggroe nyang hana meudasar. Pane na sidroe PM jeuet jak cok deurajat jih keu wali. Han jeuet. Nyan hana lam aturan, konsep negara Aceh Merdeka, hana. PM tetap jajaran PM jih. Lom pih kon PM negara Indonesia. Nyan wali nanggroe nyan adalah wali nanggroe Indonesia. Nyang dipilih oleh Indonesia, nyang dipilih oleh awak partai PA tok. Ha, lagèe nyan Teungku Wali, lanjut, dan seterusnya Mustari. Dan lôn jamak keu syedara-syedara lôn nyang hana sempat lôn peugöt dan lôn baca tulisan droeneuh, tapi u mandum harapan lôn keutika droeneuh ka neutamong neusipreuk video-video nyoe, dan kemudian meunyoe na ureueng-ureueng nyang bantah statement deungon haba-haba gasa dan haba-haba nyang hana meuarah, jeuet neukoreksi lé ureueng droeneuh, bèk meucéh lôn nyang balah. Jroh, lanjut Teungku Wali. Ha, göt. Ha, jadi meunan keu tanyoe nyang dikheun nanggroe beudaulat. Ha, jadi tanyoe ka lheueh tacok sumpah, jinoe nyang cok sumpah nyan bahwa jinoe ka leumah di ukeue mata tanyoe, ka timbul salah saboh pengkhianatan, bukon hanya semenjak daripada uroe nyoe. Arti jih ka berlaku berpuluhan tahun. Ha, berlaku jih belasan tahun. Ha, jadi jinoe bagi tanyoe rakyat Aceh khusus jih, terutama sekali nyang khusus jih bagi nyang ka korban, bagi nyang ka dipeurugoe di dalam masa perjuangan, masa konflik Aceh uroe jih, mari jinoe mandum tanyoe tabeudôh keulayi, ha, tarubah keulayi sistem perjuangan tanyoe untuk tameureubot, ha, beutôi-beutôi tareubot kemerdekaan kali nyoe. Ha, nyan mantong pengharapan lôn. Ha, dan di likot bak nyan teuma, bagi pengkhianat-pengkhianat nyang ka na jinoe, apabila jih beralih u likot, ha, dimuwoe bak sot, ha, lagèe haba Presiden peugah bunoe, nyang bahasa jih, geutanyoe bukon hana tateurimong dan geutanyoe bukon tujuan untuk berkhianat. Geutanyoe bukon tujuan berpolitik, tetapi tanyoe nyoe jinoe adalah untuk peusaboh bansa droe teuh beubeutôi-beutôi di dalam garéh perjuangan. Ha, nyan nyang tujuan tanyoe jinoe nyoe. Jadi arti jih hana meubacut pih tanyoe nyoe untuk mementingkan droe keudroe. Nyan ban. Semenjak daripada lahirnya PA di Aceh, ha, semenjak lahir jih PA di Aceh, bagi lôn pribadi cit, jangankan tersentuh berupa bantuan segala macam ini tu, sampai saat nyoe, sampai detik nyoe, rumoh keunoe tsunami pun hana tersentuh bantuan. Ha, hana lôn dapatkan. Akan tetapi bagi lôn, selagi lôn nyawöng lam badan, selagi lôn na tuboh, bertenaga untuk lôn usaha keudroe, alhamdulillah, insya Allah mudah-mudahan ék lôn udeb deungon usaha lôn keudroe. Ha, jadi jinoe, bagi ureueng-ureueng nyang jinoe mantong nyang beutôi-beutôi mengharapkan, ha, belasan kasihan tanyoe, ha, sebagai bansa Aceh nyoe, nyan keunyan nyang patôt tanyoe jaga jinoe, nyan keunyan nyang patôt tanyoe bantu jinoe. Jadi, meunyoe tanyoe mengharap kepada, Pimpinan Gerakan Aceh Merdeka awai memang hana. Contoh lagée dipeugah lé Teungku Syeki bunoe bahwasa jih panglima keudroe ka meulanggar sumpah. Tieb-tieb dilanggar sumpah, maka dunia akhirat jihlah nyang tanggong dosa sumpah nyan. Ya, jadi nyang muwoe keu pengkhianat, maka muwoe laknat bagi jih. Nyan. Jadi jinoe antara masyarakat-masyarakat nyang merasa dirugikan, mari keuh geutanyoe tabeudôh keulayi, mari tanyoe meusaboh, deungon tujuan bukon tanyoe untuk mengadakan perperangan, bukon tanyoe tujuan untuk mengkhianati sebangsa tanyoe, tetapi mari geutanyoe sadarkan ureuëng-ureuëng nyang ka melenceng dari perjuangan. Nyan mantong, Teungku. Jroh, saleuem, saleuem, saleuem peumulia lôn, kru seumangat keudroe mandum ban sigom donya. Baik lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, Banda Aceh, hal khusus Pidie, dan mandum, mandum wilayah. Beudôh droe mandum uroe nyoe untuk tameusaboh droe. Bék na di antara geutanyoe uroe nyoe nyang korban saling cela-meucela, caci maki, fitnah-memfitnah. Karena nyang membuat geutanyoe cerebre lagée nyoe, meusipeuk tanyoe tinggai di luwa dinoe. Karena perjuangan Aceh Merdeka dikhianati, dipeutamong lam otonomi, tapi hana transparan. Awaknyan dicok nikmat dari otonomi nyan, dicok nikmat dari MoU Helsinki nyan, hanya untuk dipeukaya droe. TNA GAM, TNA inong disia-siakan. Hanya dijak meujanji bendera sisabe. Maka lôn peugah, keutika ka lam otonomi, bendera nyoe hana lé. Nyoe sabe lôn peugah pakon, kai peugah gob yoh peugah. Nyoe real nyang teujadi ka 17 thon. Harôh lôn peugah, karena bendera nyoe adalah bendera kedaulatan negara Aceh. Kon bendera provinsi. Maka oleh Indonesia han akan dibi nyan, laén barangkapeue jeuet ka lakée keu di RI. Lheueh tadamé nyoe barangkapeue jeuet ka mita-mita bak kamoe. Ha? Jabatan kubi, ikheun. Partai kubi, lakée aju. Ha? Lheueh nyan péng, triliun kubi, nyang bék ka lakée bendera nyoe, ikheun di RI. Nyang bék ka lakée merdeka, nyang bék ka lakée referendum, ikheun di RI. Jadi meunyoe awak kah siap, ka jeuet, maka ijoklah péng. Ijoklah jabatan. Inoe kaya meutumpok harta awak nyan ipeugöt rumoh bubé raya. Tapi sementara bak aneuk-aneuk para syuhada, bak TNA GAM, TNA inong, jak meujanji bendera nyoe. Bahwa dalam partai PA singoh akan diperjuangkan, ureueng laén hana diperjuangkan. Nyan dipeugah. Nyan ban zalim, nyan ban iseumeungeut. Tapi alhamdulillah, setelah lôn peugöt siaran-siaran langsung dari 2019 sampai uroe nyoe, ka isadari oleh bansa Aceh, maka timbullah panglima-panglima dari Tripoli geubeudôh uroe nyoe. Maka geupeugöt pernyataan, hana lé teurimong nyan si Muzakir Manaf sebagai ketua PA, dan hana teurimong si Muzakir Manaf sebagai ketua KPA. Maka kembali bak rumoh GAM, nyan kheun Tripoli. Maka TNA GAM, TNA inong ka geumeusu dum lewat video, lewat audio, lewat grup-grup ka geumeusu dum. Dan dinoe panglima-panglima wilayah ka geumeusu. Dan dinoe ureueng luwa nanggroe, baik nyan ureueng-ureueng suaka politik, baik nyang di Denmark, di Kanada, di Amerika, Sweden, bandum, dan di Jepang, dan di Malaysia, ka geuteupeue bandum. Ka geuteupeue bandum. Maka dasar nyoe keuh lôn peugah, lôn lah presiden Aceh uroe nyoe independen, GAM independen. Karena peue? Lôn kawai, lôn kontrol u mandum bansa Aceh, bék sampai salah jalan. Bék sampai bansa Aceh peubuet sidroe-droe tanpa peurintah gob, tanpa peurintah dari sistem negara. Nyoe keuh nyang teungoh lôn jaga. Karena keureubeuen sia-sia. Ka lagée lôn peugah sidin meunimi, karena nyan hana ipeurintah oleh sistem negara. Ijak keudroe, jak beujuang lagée bisa droe, ka ipeulaku jih 5 thon. Walaupun dipeugah jih hana ilawan negara, karena ka iteupeue jih bahwa MoU nyan ka otonomi, tapi dilawan pemerintah zalim watée nyan masa Muzakir Manaf ngon Doktor Jenny. Jadi nyan hak jih. Tapi hana berdasarkan perintah negara, maka jih ijih hai peuteun, itreun lom. Watée ka itreun, ipeusalah geutanyoe. Kana na tajak sigoe di watèe. Dia na tapeungon jih, peue kana ureueng ka jai that trok rumoh jih, tajak atau tapeungon. Ipeugah geutanyoe peutreun, geutanyoe peuék. Geutanyoe cok péng sinan, nyan ban difitnah. Pai ka tameusumpah teuh hana. Beutôi-beutôi geutanyoe hanya tabi masukan-masukan, pikiran-pikiran. Bèk lé teujadi lagèe nyoe, kareuna nyoe rayeuk mudarat daripada manfaat. Tapi saboh sisi, ka ilawan pemerintah Zakir. Watèe nyan Zikir nan Zakir deh, peue Zikir deh? Zikir, Doktor Jenny dan Muzakir watèe nyan. Padub na jih 5 thon ka idup. Ka lheueh kaya keuluwarga Doktor Jenny ka lheueh. Hah? Kroni-kroni kaya ka lheueh jak la saboh rot keudroe geuh. Muzakir mana luba that, han sép-sép harta. Hah? Ka itumpok harta jih sagoe han sép-sép. Ipeugöt rumoh jih sagoe han sép-sép. Ipeubloe, dibloe moto ka lagèe dalam teumpat parkir han sép-sép. Sementara tén agam tén inong dipeungeut-peungeut laju. Nyoe keuh lôn hana siap. Nyoe keuh lôn hana lôn teurimong. Meunyoe jitem berpidato lagèe lôn peugah haba nyoe, wahai bansa lôn, uroe nyoe geutanyoe ka lam otonomi. Wahai bansa lôn, geutanyoe nyoe partai lokal nyoe kon partai Aceh Merdeka. Nyoe partai sambong jaroe daripada Indonesia. Geutanyoe tabangun Aceh lewat partai. Hana masalah, peugah. Mungkin rakyat akan diterimong. Bèk ya peungeut-peungeut. Sayang tén agam tén inong dikira lewat partai PA keuh Merdeka Aceh. Karena ka ikoh beudé. Hai jeuet peugah. Meunyoe peugah nyan dimita parang-parang, ilét ita ai. Hai jeuet peugah nyan. Hai jeuet peugah beudôh bak ulama, musyawarah, beugöt. Rakyat Aceh gob ipeumaah apalagi sama keudroe-droe. Ipeumaah. Tapi hai tem peugah nyan. Dimeuhiem. Ipeugah bendera untuk ipeuék lewat awaknyan. Nyan PA nyan Partai Perjuangan. Nyan PA nyan Partai Darah Syuhada. Tapi kenyataan jih uroe nyoe dimeunari-nari dengan darah para syuhada. Dimeunari-nari ngon tén agam tén. Han jeuet lôn teurimong nyan. Harôh lôn sampaikan weueh that-that keu tén agam tén inong. Nyoe beuneuteupeu oleh ureueng-ureueng droe mandum syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe, karena bendera nyoe ka hana deungoe lé oleh rakyat ka 17 thon, ya peugah lom masalah JKA. Seakan-akan JKA awaknyan nyang peujuang singoh. Awak Sinova hai tem peujuangkan. Até awaknyan jeuet keu gubunur singoh baru na JKA, numpeue na inan. Ka lheueh diék awaknyan. Sapeue tan nyang na hanco pha luwa Aceh. Ka lheueh ék awaknyan. Peue tapeuék dah? Han jeuet peuék lé, tapeuhareuem untuk ipeuék awak-awak nyan lom. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah secara tegas dan jelas uroe nyoe. Maka oleh sebab nyan, lôn serukan kepada panglima-panglima Tripoli, panglima-panglima wilayah, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, meusaboh lam rumoh agam keumbali. Pertanyakan persoalan Aceh uroe nyoe. Nyang ka ikoh beudé hana tanggung jaweueb. Lakèe beudé bak sot. Meunyoe hana ijok bantuan-bantuan atau segala macam. Nyan nyang lôn peugah sabe. Bèk dia meuseunang-seunang ngon ikoh beudé, nyang meuseunang-seunang nyang peukaya awaknyan laju-laju. Nyoe lôn hana lôn teurimong. Maka lôn peugah, apabila bak saboh watèe awaknyan maté di dalam sambong jaroe Indonesia, han jeuet tanom di tanoh aulia, tanoh Aceh, han jeuet tanom. Yue tanom bak nanggroe laén keudéh. Dan han jeuet seumanoe bila peureulèe. Tiek lam laôt keudéh. Nyan ureueng-ureueng nyang han jeuet ka ikhianati peujuangan. Maka han jeuet jak salôb-salôb ngon bendera bintang buleuen watèe lam jinazah singoh. Ureueng-ureueng nyang ka maté saat awaknyan meujabat jeuet keu gubunur. Nyan ingat, saat awaknyan meujabat jeuet keu bupati, saat awaknyan jeuet meujabat jeuet keu DPRA, DPRK. Maka tapeuhareuem awaknyan jak salôb ngon bendera bintang buleuen, karena awaknyan ka dikhianati peujuangan. Walaupun nyoe singoh talakèe ijma dan irsyad ulama. Nyoe pikiran lé lôn sampaikan. Seumoga bèk meusambong pengkhianat-pengkhianat. Bèk dimeulomba-lomba jeuet keu gubunur, jeuet bupati, jeuet keu DPRA, DPRK. Watèe ka kaya awaknyan ditinggalkan mandum. Lheueh nyan dikirém asèe peulacak sidroe dua droe. Yue fitnah tanyoe. Nyoe lôn han lôn teurimong. Nyoe keuh nyang mubuat lôn tamah han lôn, han lôn piôh. Karena maken dikirém asèe peulacak, maken han lôn piôh. Nyoe lôn anggab bansa Aceh mantong hana habéh teupeue. Ya, nyang meunan kira-kira. Troh Syarwani, Om Syarwani, Panglima di Idi, kru seumangat. M Dan Dan, sedang menonton. Hana peue ragu-ragu lôn peugah haba. Lôn ék lôn tunjok peue lôn peugah nyoe. Maka lôn peugah lôn keu kelompok. Sambong peujuangan lagèe sambong wali. Nyan barô beutôi. Peugöt lom sistem lagèe sistem nyang ka geupeugöt lé wali. Nyan barô beutôi. Barô jeuet deungoe peurintah. Bèk mandum peugöt kelompok, kali peupeucah lé partai, kali peucah deungon nan KPA. Bèk peucah lom ureueng luwa nanggroe. Peugöt nan nyoe, peugöt nan jéh dum. Meunyoe peureulèe ingin beusambong kepada peujuangan, meusaboh ureueng luwa nanggroe ateueh saboh nan, yaitu GAM, yaitu Agam, yaitu AM, yaitu ASF. Hana nan laén. Meunyoe beutôi-beutôi ingin melanjutkan peujuangan, nyan ka meuulang-ulang lôn sampaikan. Ha, lanjut, Teungku, sigohlom na ureuëng laén tamong. Soe nyang laén tamong diskusi. Meunyoe memang berani, hai jeuet. Memang kai seumeungeut. Yue kirém asèe-asèe peulacak, yue komen-komen tok. Ho Panglima Muzakir Manaf meunyoe meurasa beutôi keuneuk peulaku, dong dialog lagèe jeuet. Hai jeuet. Karena jih ka mangat, kai tumpôk harta. Ho Muzakir Malik Manu. Meunyoe memang salah lôn peugah, dialog sigoe. Keuneuk peutrang peue nyang na ipeugah haba. Hai tem saboh lé geutanyoe. Karena awak nyang ka mangat, awak nyang mengganggu. Sedangkan perjuangan nyoe kon milék awak nyan padub droe. Mandum bansa Aceh berjuang. Baik na nyang bi bantuan, na nyang kirém makanan, na nyang bloe senjata, na nyang bloe aneuk beudé, na nyang muprang. Ha? Baik di luwa maupun di dalam, di perantauan. Jai that aneuk-aneuk bansa di perantauan. Maté-maté dipeubuet kadang-kadang watèe masa prang, awak nyan kadang-kadang diintimidasi lé ureuëng-ureuëng laén. Nyan ban ureuëng disia-siakan mandum. Hana diboh yum-yum. Watèe woe u Aceh, sangkang ka lagèe woe, ka woe lam peue kheun, lam gampông gob, lam neugara gob. Ditanyong pat droe watèe kamoe muprang. Hai, muprang kon yue acok otonomi, muprang kon yue menyerah. Muprang wajéb merdeka, syahid sampai syahid wajéb merdeka. Nyan baru prang. Bèk peugah pat droe watèe kamoe muprang. Meunyoe hana dikirém senjata, meunyoe hana mita aneuk, kiban cara tamuprang lam deh, jeuet tapeugöt aneuk keudroe teuh. Jadi bèk haba-haba sot nyoe keu dasar haba pengkhianat sabe-sabe. Lanjut, Teungku Wali. Oke, betul. Jadi, inoe nyoe na itamong cit dari Klut, Aceh Selatan. Nyoe kamoe nyang kamoe peugah nyoe kepada Ketua Genta, nyang bahwa saji kamoe nyoe adalah untuk memperjuangkan hak-hak ureuëng droen. Untuk hak-hak ureuëng droen sebagai perjuang TNA agam, TNA inong, supaya bèk na janji-janji sabe nyang na awak droen neuteurimong. Nyoe nyang peureulèe kamoe jaweueb keu ureuëng droen. Bukon kamoe untuk mengharapkan pangkat dan jabatan. Lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Demi ureuëng droen nyang mantong udép jinoe, nyan keuh nyan nyang kamoe perjuangkan lawét nyoe. Bèk ureuëng droen menganggap kamoe nyoe peue. Padahal lagèe ikheun lé Teungku Syeki bunoe, nyang bahwa saji, apabila ata nyoe ka menjurus kepada perjuangan, kamoe akan kamoe peuleueh droe. Cok mandum keu awak droen, hana masalah. Karena kamoe na rasa sayang keu ureuëng droen, maka kamoe peuteubiet lah haba-haba lagèe-lagèe nyoe untuk ureuëng droen nyoe supaya diperhatikan. Lagèe droen kheun. Bèk sampai hana meudi'e pih meusiblah mata. Nyoe keuh nyoe sebenarnya nyang kamoe perjuangkan nyoe. Nyang dijanjikan tanoh untuk kombatan. Na ureuëng droen dapatkan. Selain daripada nyan, nyang bagian nyang korban-korban pada masa dilèe. Peue nyang na didapatkan? Peue nyang diteumé jinoe? Meusapeue tan. Oh, takheun droe jih hana lé. Ureuëng chik jih mantong na udép, syedara jih mantong na, teumpat tanyoe melimpahkan salah satu bentuk simpatik tanyoe nyang bahwa saji tanyoe ingat kepada perjuangan jih. Nyan nyang peureulèe tanyoe perjuangkan jinoe. Jadi tanyoe panglima nyoe, panglima jéh, habéh mandum-mandum ka jeuet keu bendera merah putih nyan. Ka jeuet keu seumah-seumah awak nyan. Nyan bukon perjuangan dikheun nyan, pengkhianatan. Jadi nyoe keuh nyang peureulèe lôn sampaikan bak droeneuh, Teungku Genta, nyang na di nanggroe. Jadi nyan keuh nyan nyang peureulèe kamoe sampaikan bak awak droeneuh. Supaya jih bèk na timbul pengkhianatan di antara tanyoe. Teungku Amran mungkin tidak paham dengan bahasa Aceh. Saya sapa dengan bahasa Melayu. Assalamualaikum Teungku Amran. Selamat bertugas. Nyoe rakan tanyoe nyang na di Thailand. Teungku Zaki. Jroh. Kemudian Teungku Mukhtar Aneuk Pawang Utun, subhanallah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Lanjutkan semangat perjuanganmu, Teungku, untuk kepentingan bansa Aceh. Subhanallah, nyan ureuëng-ureuëng nyang ka muphom. Maka, meunyoe na asèe-asèe peulacak sidroe dua droe teuk nyang komen-komen hana jeulaih, nyan neubantah lé ureuëng droe, tapi bèk neumupaki, nyan peusan lôn. Karena awaknyan kadang-kadang na nyang hana muphom, atau na nyang ka mangat, ngon na ijok-jok bacut sapo kadang-kadang, maka ibela mati-matian. Betul, betul, betul. Dianggap perjuangan Aceh Merdeka tok untuk ijok-jok bacut-bacut sapo. Kon meunan, dan kon jak beujuang Aceh Merdeka, jak cok tanoh, tanoh droe peue gob bagi. Kok peue gob nyang bagi. Kon abéh lah, sumber alam droe teuh meulimpah ruah, keurimeh jak talakée lom bak gob. Kon dibagi, talakée, tameugadée. Ha, nyoe nyang tasayangkan uroe nyoe. Maka peue sabab ureuëng ka meugadée-gadée, ka meulakée-lakée, ka na ieu, na DPRA ipeugah. Bak DPRA, nyan sambong jaroe Indonesia. Saban meulakée cit. Gubernur, bupati, nyan mandum sambong jaroe Indonesia. Di awaknyan dipeubuet mandum ateueh peurintah boh idéh Jakarta. Jak deuh jak lakée bak bupati, toh ilôn nyoe, toh ilôn jéh, nyan inoe lakée. Kenapa? Seubeutôi jih ka ngon sistem beuna jaminan. Berarti keu TNA peue jaminan udeb? Beumeuarah, beutamong lam rekening tanpa meulakée. Nyan barô beutôi, barô jeuet tapeugah damé. Ha? TNA GAM beuna jatah nyang jelas. Jaminan kesehatan, ha? Jaminan sikula aneuk, lheueh nyan jaminan gaji awaknyan kiban, atau ijok lapangan kerja kiban. Meunyoe hana, berarti bang peutinggi-peutinggi bék kumpôi harta keudroe lah. Berarti kembali akan berjuang oleh peutinggi. Bék yue rakyat lé jak demo. Ha? Pakon cit ureuëng nyan droeneuh demo? Lôn demo kon jak meugadée. Lôn demo kuat lakée tanggung jaweueb uroe nyan. Kon jak meugadée lôn. Maka ilôn nyang meunyangkot-meunyangkot ngon gubernur, bupati, hantom lôn peugah haba nyan. Karena ka lôn teupeue nyan mandum sambong jaroe Indonesia. Seubahagian ureuëng na teupeue nyan keunan awak droe teungku, padahai gob, hai di Aceh mandum awak droe. Mandum awak Aceh nyang ék gubernur, bupati mandum awak Aceh. Hana awak Jawa sidroe nyan. Ha? Keunoe kon ka saban, teuntra ngon masyarakat ka saban karena ka icok damé, ka itamong lam NKRI. Hak gob saban. Tapi mantong ibi hak inan hana itamong ureuëng-ureuëng Jawa jeuet keu gubernur, jeuet bupati, jeuet ureuëng Aceh. Tapi keutika ka jeuet keu gubernur, ka jeuet bupati, saban mandum. Peunyakét mandum ideungoe peurintah dari Indonesia, dari pusat. Meunan cit Dokto Jenny, soe nyan? Meuntroe luwa nanggroe masalah lôn nyan. Muzakir Manaf soe? Panglima raya-raya lagée na. Watée duek awaknyan peue? Malah pramuka nyang diuruih. Ha? Watée duek awaknyan peue? Mandum gugur mandum awaknyan. Ha? Kenapa? Yeh awaknyan peurintah di Jakarta. Meuhai drop. Meuhana deungoe peurintah. Jadi nyoe beuphom. Maka uroe nyoe mandum ureuëng di Aceh jeuet duek gubernur. Mandum ureuëng Aceh jeuet duek bupati. Mandum ureuëng Aceh jeuet duek DPRA, DPRK. Ketika bicara otonomi. Tapi meunyoe ureuëng Aceh nyang peugah perjuangan Aceh Merdeka, hareuem bagi awaknyan duek inan. Nyan beujeulaih. Ha, meunan kira-kira harôh lôn peutrang. Jroh Teungku Ahmad Beuraksa, Abdullah AR, kru seumangat keu droeneuh, lôn jamak. Nyang hana lôn seumpat lôn kalon, mungken nyang meunyoe geukalon lé Teungku Wali, jeuet neukomen di droeneuh, neukru-kru seumangat keu ureuëng nyang jeuet neukalon di droe. Kadang-kadang sinoe hana habéh jeuet takalon. Jroh, lanjut. Jroh, jroh. Nyang keu meunan. Jadi rakan-rakan nyang ka meunonton, neusebar, neuseupreuk nyoe. Haba kamoe nyoe, neuseupreuk ban saboh donya. Ngon iteupeue lé rakyat meumandum bahwa saji bék salah muphom, bék salah paham. Nyang bahwa saji kamoe nyoe adalah untuk meneruskan peue nyang diamanah lé wali. Nyan tujuan kamoe jinoe. Apabila ureuëng droen anggap nyoe kamoe adalah politik, ingin ambil alih kekuasaan ini itu, itu nyan bukon sama sekali nyan. Memang di luar daripada pemikiran-pemikiran kamoe nyan meumandum. Nyang jinoe nyoe nyang fokus tanyoe kepada sumpah tanyoe nyang ka lheueh tasumpah uroe jih, sampoe saat jinoe, sampoe detik jinoe, nyang bahwa jadi tanyoe gohlom na pernah talanggar sumpah. Tajaga gét-gét, tapeukong kedaulatan tanyoe. Jinoe di Aceh cukup merajalela ka jinoe hal-hal nyang positif. Memang cukup merajalela ka di Aceh. Saboh contoh, nanggroe syariat. Pada kaum-kaum TNA inong pada saat nyan keuneuk peuék bendera tanyoe. Pakiban dipeulaku lé aparat-aparat Indonesia nyan. Dimat bak jaroe, ditarék-tarék inong. Inong di Aceh ditarék-tarék, dimat-mat bak jaroe. Mantong cit tanyoe seungab. Nyan tujuan untuk peuék bendera. Sedangkan bendera nyan ka di dalam perjanjian MoU. Nah, jadi seungab tanyoe sampai ditulak-tulak ureuëng inong lagée nyan. Nyan contoh mantong na kezaliman-kezaliman nyang na di Aceh. Nyan han jeuet tapeubiarkan nyan. Han jeuet tapeubiyeu nyan. Jinoe na teuma daripada partai nyoe ka meulobi untuk, peue nakheun, jinoe nyang ka menandatangani untuk mengesahkan bahwasanya di GKA akan dihapuskan. Jadi tanyoe nyoe bacut-bacut akan dipeugadôh. Peue-peue nyang na tercantum di dalam MoU nyan, hak-hak tanyoe nyan, bacut-bacut jinoe akan dipeugadôh. Bacut-bacut akan dipeugadôh. Nyan tanyoe mandum rakyat Aceh khusus jih, beusadar tanyoe. Beusadar tanyoe. Tabuka mata tanyoe gét-gét. Bahwa jih perjuangan tanyoe beutôi-beutôi akan gadôh apabila tanyoe memang ka hana kompak lé, hana bersatu lé. Jadi maka jih kamoe jinoe nyoe menghimbau mandum-mandum rakyat Aceh, baik pun di luwa, baik pun di dalam, di pat mantong ureuëng droeneuh duek, dukung dan beumeusaboh tanyoe, tapeudong balek kedaulatan tanyoe. Bék sampai tanyoe di dalam nanggroe tanyoe na penjajah. Dalam negara na penjajah. Di dalam nanggroe droe teuh na penjajah. Nyang menjajah tanyoe nyan nakeuh bansa droe teuh. Beutasadari bahwasanya tanyoe nyoe dijajah. Pakriban cara dijajah jih? Contoh penjajahan, nyoe keuh contoh. Untuk mementingkan droe jih sendiri. Untuk peutroe pruet jih keudroe. Bukon tanyoe iri, kamoe nyoe bukan iri kepada harta jih, bukon kamoe iri kepada jabatan jih. Bagi lôn pribadi, kumeusumpah, demi Allah, lôn hana iri deungon jabatan dan deungon pangkat nyang diteumé lé panglima tanyoe, lôn hana iri. Harta nyang diteumé lé jih, lôn hana iri. Tapuwoe keupada rot inong teuma. Adak 10 boh nyang meukawen lôn hana iri. Silahkan. Hana masalah. Tetapi bak pasai jih ka melenceng daripada perjuangan Gerakan Aceh Merdeka. Nyan nyang tanyoe, peue nakheun, sayangkan. Nyan nyang tanyoe sayangkan. Nyang tanyoe inginkan jinoe nyoe pakriban? Kelanjutan perjuangan nyoe bék dipeulikot. Bék dipeulikot. Tapi jinoe nyoe jelas-jelas nampak deungon mata ulée tanyoe keudroe ka lheueh takalon bahwa saji memang perjuangan nyoe ka dipeulikot. Ho-ho nyang dijak nyang na simbol merah putih. Ho-ho ijak nyang na simbol merah putih. Nyang dipelajari lé jih jinoe nyoe lagu Indonesia Raya. Lagu Pramuka. Nyan keuh nyang na dipelajari jih. Jinoe lagée bupati-bupati lawét nyoe. Bukon kemuslihatan bangsa Aceh nyang diperjuangkan, akan tetapi leumah jinoe tempat-tempat maksiat nyang dipeudong lawét nyoe. Lôn teupeue tempat-tempat maksiat nyang dipeudong lawét nyoe. Toh contoh tempat maksiat? Tempat rekreasi. Tempat rekreasi nyan bukon tempat nyang baik. Tempat maksiat. Nyan hana dibutuhkan oleh rakyat Aceh. Kon nyan nyang dilakée lé rakyat Aceh jinoe nyoe. Pakriban cara tanyoe nyoe beubebas daripada penjajahan. Nyan nyang sebenar nyang diharapkan di bangsa Aceh, sesuai menurut perjuangan tanyoe. Jadi nyang keuh nyan mantong, Teungku Syeki. Jroh. Jroh, Teungku Wali, kemudian yang sangat penting uroe nyoe geutanyoe, bahwa persoalan Aceh nyang carut-marut nyoe, nyang hanco lé nyoe, berarti geutanyoe nyang jeuet talakée tanggung jaweueb bak internal tanyoe. Bak internal, bak panglima, ya kan, nyang ka mangat-mangat, bak bupati nyang ka mangat-mangat. Karena nyan awaknyan penjajah dulu, penjajah dulu, sambung penjajah dulu. Jadi, kemudian, nyang harus neupaham cit ulôn droeneuh mandum, uroe nyoe awak nyoe hana transparan. Lheueh cok harta, itumpuk harta hana transparan. Nyang tasayangkan di meujanji-janji kosong keu rakyat, nyoe tasayangkan. Deungon cit JKA nyan, ata-ata na ipeugah hana lé. Semoga beureusah rakyat. Kiban cara rakyat nyoe bék teunang. Cek-cek, enteuk awaknyan lom perjuangkan JKA. Berarti Ayub Sinofa hana iperjuangkan. Nyan cara bermain. Padahai dipeugah di juru bicara pemerintah, Si Muzakir Manaf tinggai diinstruksikan bahwa wang pokir nyang 100 miliar nyan jipeutamong keumbali keu JKA. Ka selesai juga. Peue nyang peugah peujuang-peujuang nyoe, peujuang jih? Karena uroe nyoe DPRA, ketua DPRA partai PA. Banggar PA, BRA PA. Mandum tempat-tempat strategis mandum PA. Jadi rakyat sengsara. Ipeugah PA nyan adalah partai perjuangan. Ipeugah PA nyan partai aneuk syuhada. Sementara aneuk syuhada keutôi-keutôi. TNA GAM, TNA inong preh-preh jadi bendera. Nyoe nyang harôh neuulang-ulang, semoga persoalan nyoe beujeulaih. Ha, jadi bék sampai meunyoe kembali kepada bendera, kembali kepada GAM. Nyan harôh mat. Geutanyoe nyoe weueh keu TNA GAM, TNA inong di lapangan. Karena dimeujanji-janji sampai treb-treb gadoh hana lé yum. Ha? Seumaken hana yum lé, seumaken awak nyang kong yum pengkhianat. Maka nyoe hana lôn tem. Tapi alhamdulillah, dengan geubeudôh para mualimin-mualimin Tripoli dan ka meusaboh TNA GAM, TNA inong, panglima wilayah-wilayah dan ureuëng luwa nanggroe pun ka meusaboh inoe. Ha, berarti nyang peureulée dilée tasegel partai-partai nyan lé. Ha, partai PA nyang peugah darah syuhada, nyan tasegel lé, bék na aktivitas lé. Karena na watée 2022, 2023, berarti 2023 harôh na saboh kepastian. Nyoe nyang peureulée tainginkan. Peue kepastian? Harôh disampaikan. Ha, lheueh nyan, saboh teuk, beutôi talakée tanggung jaweueb. Berarti peureulée na audit harta-harta. Kon karena geutanyoe peureulée geutanyoe. Ta-audit harta-harta nyoe beujeuet takeumbalikan bak TNA GAM, TNA inong. Bék dipeusaho keu awaknyan mandum. Ha, jadi meunyoe ka otonomi, berarti hak otonomi nyoe jok keu TNA GAM, TNA inong. Meunyoe memang ka lagée nyan. Tapi nyan mandum taseurahkan watée ka na rapat rayeuk GAM. Karena uroe nyoe damé GAM RI, nyan Teungku Wali nyang harôh neupeupaham cara penyampaian jih, keunan cara jih. Ha, masalah nyang laén-laén, geutanyoe nyoe kon bak geutanyoe, tergantung bak watée ka meusaboh ureuëng lam rumoh GAM geupakat muprang, silakan. Ya. Berarti kon geutanyoe, tapi keputusan bersama. Pakat tamong lam otonomi, silakan. Berarti kon lé keputusan tanyoe. Tapi cara jih kiban, bék tumpok harta untuk pribadi-pribadi. Nyan cara jih. Berarti kembalikan yang merata kepada bangsa Aceh. Karena mandum bangsa Aceh na lam perjuangan. Dan perjuangan untuk seluruh bangsa Aceh. Kon untuk pribadi, kon untuk kelompok. Maka dasar nyan keuh lôn sabe lôn ulang-ulang Teungku Wali, bék salah paham dalam penyampaian, semoga geutanyoe nyoe beumeuarah beujeulaih. Ha, maka lôn rangkul kembali haba-haba droeneuh. Maka oleh sebab nyoe, nyoe keuh haba nyang dari droe-droe nyoe ata lôn peugah. Apabila salah nyang lôn peugah, bék droe nyang idrop, lôn idrop. Meunyoe salah droeneuh peugah, karena ka lôn rangkul kembali, bék timbak droe, timbak lôn ya peuté-peuté nyang ka meuganggu. Nyoe keuh dasar nyoe, nyoe keuh lôn peugah Presiden Aceh GAM RI. Lôn tanggung jaweueb mandum ateueh haba-haba nyoe. Lôn nyang akan tanggung jaweueb singoh haba-haba nyoe. Karena lôn peureulée mandum Aceh nyoe beustabil, bék na gejolak-gejolak lé. Meunyoe na gejolak kon bak geutanyoe. Nyoe adalah hak daripada bangsa Aceh. Karena na subjek hukum internasional menuntut merdeka ateueh hak tanoh ie droe nyan legal secara internasional. Tapi kon bak lôn, bak mandum aneuk bangsa Aceh, kiban nyang pakat. Tapi uroe nyoe ka dimupakat di awak peutinggi GAM, peutamong ideologi Aceh Merdeka keu dalam otonomi. Tapi lheueh jitamong lam otonomi hana transparan. Nyang nyoe lôn ulang-ulang sabe-sabe. Semoga asoe video nyoe beumupat. Asoe video nyoe beumupat. Ha, jadi bék enteuk salah tangkap haba nyoe. Maka oleh mandum soe mantong lôn tanggung jaweueb. Ateueh peugah haba Teungku Wali lôn nyang tanggung jaweueb. Ha, karena nyoe keuh nyang simpulan dari video nyang peureulée lôn peugah nyoe. Ha, jadi karena peue? Bék sampai nyang mangat awaknyan padub droe, kemudian gejolak bak masyarakat pribadi-pribadi, akhé jih kurban karena hai peutheun. Maka pakon lôn peugah, meunyoe ingin melanjutkan perjuangan lom, harus berdasarkan konsep nyang ka Wali peugah. Kiban konsep Wali, berarti na geupeugah negara di pengasingan. Na geupeugah meuntro-meuntro, na geupeugah panglima-panglima, na geupeugah tentera-tentera, na geupeugah juru bicara, na geupeugah gubernur Aceh, gubernur-gubernur GAM tu. Ha, dan seterusnya. Meunyoe nyan ka na lom, berarti jeuet talanjutkan perjuangan. Meunyoe nyan gohlom na lom, hanjeuet teurimong peuntrah dari ureuëng barangkasoe, karena nyoe rayeuk mudarat daripada manfaat. Nyoe harôh neupeupaham Teungku Wali. Betul. Hai tu hanjeuet taperintahkan untuk muprang, hanjeuet perintahkan untuk tuntut ini, hanjeuet. Karena nyang beugi geutanyoe adalah untuk tapeutrang permasalahan. Ketika ka trang, meusaboh GAM lam rumoh GAM, Tinggai GAM pun berideologi Aceh Merdeka. Hana GAM berideologi otonomi, hana GAM berideologi lam NKRI, hana GAM berideologi merah putih. GAM adalah berideologi bintang buleuen. Maka awaknyan meupeugah droe GAM, meupeugah droe pasukan, berarti harus sajan nyoe. Ha, meunyoe uroe nyoe ka lam NKRI, awaknyan jeulaih-jeulaih pakai bajée pramuka, iseumah merah putih tiep uroe, ipajoh gaji, jeuet keu gubernur, jeuet bupati. Bék peugah droe GAM lé, sampaikan bak bansa. Nyoe nyang harôh neupaham, Teungku Wali dan teungku-teungku laén. Jroh Saprimol bak kubu Wali, almarhum Teungku Muhammad di Tiro, keuh neujak neumeusumpah. Tapi aneuëk bansa neupeukeucewa nyan, peue peugah. Jadi dikira sidroe lôn nyoe beumeurdeka lom Aceh, sedangkan pengkhianat nyang ka dikhianati hana peugah lé. Pane ék lôn peumeurdeka Aceh? Pane ék lôn giring mandum ureuëng aneuëk bansa jak u Aceh, sementara geutanyoe sidroe di sinan. Tapeugah haba sidroe, péng sidroe, até tayue jak aneuëk bansa, tabuka posko hana ijak, kemudian geutanyoe kayue drop di awaknyan, kan? Akhé jih itheun. Cuba cara malu sidroe hana mungkin Teungku Saprimol. Jadi, meunyoe droe na neujak, berarti na lôn kalon ilôn lam posko. Tapi mandum lôn apresiasi, karena hana meucéh neujak baroe. Karena lôn ka itheun, lôn ka itheun lé kepolisian, dan lôn ka iyue drop, dan seterusnya. Kemudian yang sangat penting, himbauan-himbauan lôn nyoe ka meutamong lam até aneuëk bansa, walaupun hana troh ban Aceh. Keupeue hana troh ketika geutanyoe teuk rayeuk mudarat hinan. Tapi hana troh pun, tapi uroe nyoe ka teubuka mandum. Karena watée troh pun nyoe nyang akan tasampaikan. Saban lagée bak video-video nyoe nyang akan tasampaikan. Jroh. Tetapi nyan mandum kon bék neupeusalah lôn, karena persoalan Aceh nyoe ka kreueh pengkhianat daripada geutanyoe. Sementara tanpa geutanyoe hana meudeh awaknyan. Karena kekuatan na bak rakyat. Tapi uroe nyoe ka talo rakyat saboh sisi. Karena ka imat oleh pengkhianat. Ipeugah nyan awak droe. Ha, nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Meunyoe peunjajah baroe kon, gob ka ék talawan laju. Uroe nyoe peunjajah droe, pengkhianat droe. Ha, jadi ka dipeukong mandum nyoe. Artinya gubernur nyan ureuëng droe inoe. Bupati ureuëng droe inoe. DPRA ureuëng droe inoe. Mandua nyan, ka kong ekonomi awaknyan. Lé nyan, seumusti jih kon ata lôn instruksi nyan Teungku Sapri. Awak KPA, awak PA, yue pertanyakan persoalan Aceh. Awaknyan hai tem lé ternyata, malah dihambat, dihadang, dihalang gerakan tanyoe. Semoga peue? Awaknyan nyaman, damai, icok péng tumpuk-tumpuk ju. Jadi Teungku Sapri, bék keu lôn nyang neupeusalah. Payah neurasa weueh até neuh. Ilôn hana pre-pre lôn peugah haba teuntang nyoe kon keupeuntengan lôn. Péng droe lôn habéh, ha, untông hana, rugoe mubara, risiko ubé raya. Ha, dan lôn peugah haba nyoe. Tapi lôn siap lôn meurugoe, siap lôn meurisiko. Ha, nyan harôh neupaham. Ha, jroh Teungku Sapri saleuem peumulia keu droeneuh, bék ata treb that ka sithon. Nyoe watée hana lôn surukan inoe. Soe nyang ka surukan? Ka ipeugah lôn macam-macam. Surukan di droeneuh. Lôn nyang jak. Surukan oleh KPA. Hana surukan oleh ka aman, ka nyaman. Surukan oleh PA. Nyan ban zalem si Nova. Hana surukan. Karena awaknyan na jatah. Nyoe lôn paham, lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Jadi bék neupeusalah keu ureuëng nyang ka maté-maté ingin menyampaikan hal-hal lagée nyoe. Nyoe lôn peuingat droeneuh Teungku Saprimol, beumuphom. Amban. Jadi bék neuikot lagée gaya pengkhianat. Nyoe bahaya. Mungkin droeneuh kon ureuëng nyang peudukong pengkhianat, tapi neupeuphép lôn, neupeusalah lôn, nyan saban lagée ka neudukong pengkhianat. Ureuëng nyoe nyang peureulée talawan pengkhianat. Kon lôn. Kon lôn nyang na lawan lé ureuëng droeneuh. Lôn alah lôn bela ureuëng droeneuh. Bék dilhap. Ha, bék dilhap ureuëng droeneuh. Jroh. Meunan cit kru seumangat Teungku Jafar, Far, Mokhtar Aneuk Pawang Uteuen, jroh, dan M Dan, Syarwani Syarwani, Nasir Jeunieb, kru seumangat droeneuh, Safwan Safwan, Dikwan, nyoe mandum ureuëng-ureuëng di Malaya, kru seumangat droeneuh, Klut AS, kru seumangat mandum ureuëng droe nyoe ka rab jeuet tatôb. Ka rab sijeuem, tinggai 10 menit treuk. Ka sijeuem, bunoe na siteungoh jeuem lam siaran langsung saboh treuk. Lôn kheun kru seumangat droeneuh mandum, bansa lôn bansigom donya. Pat mantong droeneuh beurada, meusaboh droe. Talakée tanggung jaweueb bak ilée bak keuadaan Aceh nyoe nyang ka dimeu euforia lé peuté Muzakir Manaf, Malik Mahmud. Ha, nyoe pasal payah lôn kheun. Ha, uroe nyan watée hana lé lôn kheun, awaknyan seumaken meurajalela. Nyoe beujeulaih, dua droe nyan harôh talakée tanggung jaweueb lé. Nyang laén mandum akan meuikot. Ha, jadi hana peue tapeuluah. Dua droe awaknyan talakée tanggung jaweueb, maka tanyoe tinggalkan lé partai. Nyan cara talakée tanggung jaweueb. Meunyoe hana tinggalkan partai, berarti awaknyan seumaken jipeukong pengkhianatan di Aceh. Ha, kru seumangat ureuëng di Kanada, Denmark, Jepang, Malaysia, teumpat sentral peujuangan dari jameun keu jameun. Ha, meunan cit, wahai Yusra Habib, bék lé ego, keumbali bak rumoh GAM. Wahai Teungku Gurée Rahman, droeneuh pasukan Wali Keubah, droe harus keumbali keupada peujuangan. Wahai Teungku Arif Fadilah, nyan ASRF adalah milék bansa Aceh. Nyan keudroe saboh organisasi internasional. Nyoe harôh beutôi-beutôi neujaga. Seumoga beumeusaboh, beujeuet keu ikon peusaboh mandum ureuëng-ureuëng nyang mantong ego teuga that di luwa nyan. Peusaboh, hanjeuet ba nan-nan laén, nyang jeuet ba nan ASF dan GAM, atau AM, atau AGAM. Hanjeuet ba nan laén, meunyoe taba nan laén nyan peucah Phak Luyak lom. Leubeh Phak Luyak jipeucah lé GAM, lé PA, di KPA. Nyoe nyang peureulée lôn peusan di lam video nyoe. Jadi hanjeuet dipeurintah lé keulompok-keulompok untuk yue muprang ureuëng beurangkaho aju, hanjeuet. Karena harôh beutôi-beutôi siap. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang bak ureuëng droeneuh. Maka meunyoe ureuëng droe hana meusaboh, meunyoe seumaken ureuëng droeneuh peutreb-peutreb hana meusaboh, maka aneuëk bansa, ha? Aneuëk bansa nyoe akan cok sikap keudroe. Nyoe harôh neutanggung jaweueb atai cok sikap keudroe maséng-maséng. Karena hana lom peurintah, tapi cok peurintah keudroe maséng-maséng. Nyoe sangat berbahaya. Maka oleh ureuëng droeneuh di luwa nanggroe, segera meusaboh ngon ureuëng-ureuëng suaka politik, meuribée ureuëng suaka politik di luwa nanggroe. Pakon hanjeuet mupakat, pakon hanjeuet meusaboh? Nyoe 17 thon ka jimeunari-nari ateueh pengkhianatan bansa Aceh, jimeunari-nari, jimeupeukaya-peukaya droe, rakyat gasien, rakyat seungsara, ten agam, ten inong gasien. Awaknyan seunang-seunang. Pakon ureuëng droeneuh seungab di luwa nanggroe? Tapi alhamdulillah, 2021, 2022 ka mulai neupeutrang. Tapi kon peutrang-peutrang meunan mantong, harôh cok sikap nyang jeulaih. Meunyoe hana neucok sikap nyang jeulaih, maka ureuëng droe akan disampaikan cit lé aneuëk bansa, kon keuh ureuëng nyang meulanjutkan peujuangan, tapi na kheueh ureuëng nyang sambong pengkhianatan lagée si Malik, lagée si Muzakir Manaf. Nyoe bék sampai teujadi. Nyoe lôn peusan kuat, maka lôn ateueh nama Presiden Aceh, GAM Independen, bertanggung jawab peue mantong nyang lôn meusu sinoe. Lôn siap peue mantong, risiko lôn siap. Karena lôn harôh peutrang peusoalan Aceh uroe nyoe seutrang-trang jih. Hanjeuet som-som, hanjeuet meuhiem-meuhiem. Meunyoe memang ka otonomi, peugah otonomi. Meunyoe ka memang lam NKRI, peugah NKRI. Meunyoe mantong na lanjutkan peujuangan, peugah lanjutkan peujuangan. Jadi bék meugabom-gabom, meugabom-gabom. Meunyoe ureuëng droeneuh lanjutkan peujuangan di luwa nanggroe, sampaikan ilée. Pengkhianat tinggalkan ilée. Hanjeuet lé na pengkhianat di Aceh. Nyan barô jeuet lanjutkan peujuangan. Karena lagée nyang ka ipeugah lé Tripoli, nyang ka lheueh ipeugah lé panglima-panglima bak sagoe dum, ka lheueh ipeugah. Meunan cit ureuëng droe, hanjeuet meugamom-gamom setiap pernyataan, beuteugah, beujeulaih bahwa uroe nyoe meunyoe lanjutkan peujuangan, kembali kepada sistem konsep lagée nyang ka Wali peugah, tinggai lanjutkan. Ha, lôn pike lagée nyan, nyan droe jeuet neu-closing Teungku Wali, karena nyoe ka seb sijeuem, lheueh nyan lheueh droe peugah haba 5 menit teuk, langsong lôn tôb. Lanjut. Ka jeuet Teungku Zaki. Jadi, lôn pribadi sang untuk sementara watée nyoe, inan mantong cit ilée kan. Buat lagi, semoga peue nyang na tanyoe peugah malam nyoe, semoga jeuet keu peungalaman dan peungajaran bagi ureuëng-ureuëng nyang gohlom muphom, talakée doa beumuphom dan beusimak beutôi-beutôi video tanyoe nyoe, agar bék salah paham. Lôn rasa inan mantong. Jroh Teungku Muhadir Muhammad, aci neuundang sigoe peureuté-peureuté awak PA. Acara droeneuh. Ka lheueh uroe nyan tateurimong Pang Asahan. Hana ipiôh-piôh ipeuhaba jih. Ha, ipeugah yue muprang bak tanyoe. Meunyoe yue muprang bak tanyoe jih siap, ipeugah. Padahai jih lam DPRK. Yue muprang bak tanyoe, gimana cara tanyoe terjebak atau beujidrop di polisi. Nyan mau awaknyan. Tetap tamong. Awak DPR, awak PA nyan, ipeugah awaknyan mantong peujuangan Aceh Merdeka. Tapi awaknyan terus menerus yue menikmati MoU Helsinki nyan, menikmati peue kheun otonomi nyan. Kiban cara bak tanyoe yue. Ha, sementara hanjeuet talakukan Teungku Muhadir, persoalan nyoe ketika pengkhianat mantong kong di Aceh. Hanjeuet. Maka cara untuk jeuet talanjutkan perjuangan nyoe harus takoh ilée deun-deun pengkhianat nyan. Harus takoh lé ranting-ranting pengkhianat. Harus tapeugéh lé duroe-duroe pengkhianat nyan. Baru jeuet talanjutkan perjuangan. Man hanjeuet talanjutkan perjuangan, Teungku. Nyoe lôn lakée meu'ah. Dalam lôn tôb nyoe, Teungku Wali, mari geutanyoe, karena bak video phon lôn bunoe, bak siaran langsung lôn bunoe, na lôn kirém doa dan tanyoe kirém doa keu Teungku nyang ka geutinggai tanyoe, syedara geutanyoe, Budi Satria. Baroe geutinggai geutanyoe. Geuhnyan barokon saréng komunikasi ngon geutanyoe. Mantong geupeugah teuntang peusoalan Aceh. Mantong geupeugah teuntang peujuangan. Mantong geupeugah ingin meusaboh GAM-GAM di lapangan. Jasa-jasa gobnyan akan geubalah oleh Allah. Dan geutanyoe ateueh nama Presiden GAM Independen, hana lé dosa-dosa droe peue mantong nyang meurasa na meukaleueng bacut dalam seulama udeb droeneuh. Kamoe ka meupeumeu'ah. Droeneuh gleh neuwoe. Ha, neutinggai lam kubu, lam alam kubu, droe hana dosa ngon kamoe. Karena droe hana tamong lam sistem pemerintahan. Droe syahid droe, meuninggai droe, hana teungoh neusambong jaroe Indonesia. Hana, maka droeneuh gleh insya Allah. Tapi meunyoe na keusalahan-keusalahan droeneuh secara pribadi, kamoe teutap meulakée amphon bak Po teu Allah. Seumoga droe beugleh neubri Allah deungon beureukat doa-doa dan Al-Fatihah. Nyoe kheueh nyang peureulée kamoe kirém dan nyang geutinggaikan, baik nyang keuluwarga, beusaba, beutabah, karena geutanyoe mandum akan tawoe, awai dan cepat akan tawoe, teulat dan cepat akan tawoe mandum. Nyan adalah janji Allah. Meunan cit rakan sahabat, anggota nyang seulama nyoe toe deungon almarhum, meunyoe na salah-salah neupeumeu'ah, bék lé neubangkit-bangkit keusalahan gobnyan. Karena gobnyan manusia biasa. Mungkin na bak jalan, bak jak, bak meusikot bacut dan seterusnya. Neupeumeu'ah. Dan lôn ateueh nama Presiden Aceh GAM Independen mewakili mandum bansa Aceh akan geupeumeu'ah mandum peue nyang na salah droe. Meunan cit beugeuteurimong ibadah-ibadah droe lé Allah Taala dan beugeuteumpatkan droe dalam syurga Jannatun Naim. Amin. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ihdinas siratal mustaqim. Amin. Waladdallin. Ajroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.